On m'a demandé de rester forte, de prendre sur moi, de rien dire, de sourire, de faire comme si tout allait bien. Mais tu encaisses jusqu'au jour où tu exploses. Tout d'abord, ça commence de l'intérieur, tu le sens arriver. Puis tes mains se mettent à trembler, puis tes jambes. Les larmes se font sentir. Et là, c'est comme tout ce que tu avais construit, tout ce que tu as encaissé, tout remonte à la surface. Tu n'as qu'une seule envie, hurler. Hurler à ne plus avoir un son qui en sorte. Hurler à évacuer toute cette rage, toute cette tristesse que tu as gardée en toi. Tu as eu tellement mal pendant quelques années. Tu as voulu faire la fille forte, mais en fait, tu es loin de l'être. Tu as craqué. Les filles fortes, elles ne craquent pas. Elles gardent la tête haute. Tu ne voulais rien dire, tu avais peur. Peur de te retrouver toute seule, avoue-le. Mais aujourd'hui, tout le monde te tourne le dos. Tu es là comme une conne, allongée sur ton lit, en pleurs, parce que tu as tout perdu. Mais essuie tes larmes, relève ta tête. Tu ne vois pas que tu es en train de tomber dans la dépression. C'est dur, mais il faut le faire. Montre-leur que tu n'es pas une faible. Montre-leur que rien ne t'atteint. Regarde-les de haut comme ils te regardent de haut, eux. N'aie pas peur, avance, avance comme si la route n'avait pas de fin. Profite de la vie, tu es jeune encore. Tu n'as encore rien vu. Tu ne connais rien de la vie. Ne tombe pas au premier obstacle, tu vas finir vraiment par te faire du mal. Depuis un moment, je te regarde, je te vois, tu te laisses aller. Tu sors plus, tu rigoles plus, tu souris même plus. J'ai peur pour toi. Peur que tu fasses une bêtise. S'il te plaît, parle. Parle à quelqu'un à qui tu as confiance. Dis-lui tout ce que tu as sur le cœur. Demande-lui de l'aide. Ne reste pas là, toute seule, dans ton coin. Repense aux bons moments que tu as passés, les rigolades avec tes amis. Je suis sûre que si tu fermes les yeux et que tu y repenses, tu auras le sourire aux lèvres. Tu sais, le temps passe, les gens s'éloignent. Mais pour les photos, les souvenirs, personne ne peut te les voler. N'oublie jamais ces moments où tu as rigolé pour rien. Regarde devant toi, le chemin est encore long, tu sais. Ne baisse pas les bras surtout, ne refuse pas l'aide de tes amis. S'ils veulent t'aider, c'est qu'ils t'aiment. Arrête de te poser des questions idiotes. Fais-leur confiance, ils ont confiance en toi. Ils tiennent à toi, ils ne te laisseront pas tomber.